Yawqha-anr nuisar uqluf laer dawqcawq puq ma. Ngaq tsawrmyanr ghoe laer kur ma. Hanqguv aqkaq sanqbof mrdov sardov gar nae tafler nae-euq aqyuif aqnyir deuq bae bisiq bi gaq ma. Hanqguv sanqbof mrdov sardov laer-euq aqter ter bae ardanq bae ngaq taq-eu nar-aq, haeq laer nga aqyuif aqnyir deuq. 2007 khof bae-euq darciq le jav-eu aqkaq laev laftav tiv bae-euq yaqguq deuq mawr dzoer nae-euq maeqbawq maeqbir mr ngaejawr, yaqguq deuq maeqbawq maeqbir mr gar bae-euq aqyuif aqtsu deuq kur uiq kur dzoer nae-euq hawqbyawr lawr-euq nga. Hawqbyawr lawr-euq gar heugar nga taq-aer nar-aq, meuq keuq meuq dzawr-eu aqyuif aqtsu deuq jir-euq oeqkaq nae-euq heugar nga taq-aer nar-aq, urpiv taftanr siq jir anr nga. Nar nymr aqdui aqbawr mirnyoq nga taq-aer nar-aq, darciq le jawrluf nga teu ngae nga taq-aer nar, darciq le jawrluf nga taq-aer nar-aq, hawqbyawr lawr gar bae-euq yawqghaq nav-eu irdzoer nga. Irdzoer nga taq-aer nar-aq, aqjox ghae nga aernar-aq, urpiv taftanr siq ma nuir-eu hawqjeq tiqjeq laer tiqkawv lof maqnuir ni-euq, hir paw lafcoer heu paw lafcoer laer nuir le laer teulof-aer aerlar lawr. Yaqguq deuq maeqbawq maeqbir mr le gar nga taq-aer nar-aq, tair pawnae lar-euq aqyuif aqtsu tiq ghaq nga taq-aer nar-aq, aqdui ma mirkhanq dzawr-eu aqkaq yaq deuq, aqkaq sanqbof tiq hmq taer bipyeuf lar laejae teu-aq, laqkhaq caer lar jeq pyeuf nga laer aerkhawf ni, ma mirkhanq dzawr-eu aqkaq yaq deuq zmq-eu taer maqngeur ni-euq, aqkaq dzawrkhanq oeq ngaq khanq dzawr-eu heu yawqghaq nav-euq zmq nya paq-aer-euq, yawqghaq nav-euq geuf nya paq-aer, teu ngae nga taq-aer nar, tair meuq lawqmur nga taq-aer nar, pon lafyur naqgaq lawqmur teu, internet lawqmur teu, teu ngae nae ya zmq tsawrhaq lawr aqyawfmaf jawrgar nga taq-aer nar, teu ngae nae-euq huiqdav manrdav lar taq nga tair meuq nga taq-aer nar. Khoermirnae teu internet email laer nga lawr, email lawqmur teu Gmail lawqmur nga lawr, email Gmail lawqmur teu ghae zmq nya paq-aer, tiq ghaq tiq ghaq laer ngaeqcawq taf nya paq-aer-euq, aqkaq sanqbof janr dov nar yawmuiq nga laer nga. Teugar deuq bae khoerghaq nae-euq janoeq jadur mr nga. Teulof mr ngaejawr nga taq-aer nar, khoerngae nan nae-euq janoeq, khoerngae nan nae janoeq jadur mr ma laer-euq, urpiv taftanr siq nae, heu paw lafcoer jawr-eu aqbawr mirnyoq bae bi kurlar nga. Bi kurlar nar-aq, aqbawr mirnyoq nga taq-aer nar aqjeq aer nga aernar-aq, ngaq arluf nar ngar jawrgar lar laer nga. Teulof aer lif li-aq laer ngaq-anr bae aer-a lawr. Heu nar aqbawr ngar aqbawr nae jawr ngae heulof aer-a lawr. Teu ngae nan teu ja sawr-eu laer aqyawf maqnoeq-eu nga. Maqnoeq nar-aq, aqbawr mirnyoq aqyawfmaf jir-euq hawqbyawr lawr ghaq jir nae, dawqcawq puq nar dawqcawq puq nae ghawq-ir jir nga lawr. Ghawq-ir jir nar garkawv teukawv nga taq-aer nar-aq, meuq keuq meuq-anr uvlar keuv nar-aq, aqbawr dawq arnuq jawrgar gaq keuvle nga. Garkawv teukawv gaq keuvle sawq nar-aq, aqyawfmaf nga taq-aer nar, teu ngae nga taq-aer nar, aqbawr mirnyoq aqyawf maqsiq nya nga siq. Garkawv teukawv nae tafler nae aqbawr mirnyoq aqyawf maqsiq nya nga siq. Bawqdzaq duidui ngar aqjox ya janr paq nga, aqjox ya janr paq nga laer bawqdzaq duidui nar-aq, 2004 khof bae byandiq aqkaq sanqbof mrdov sardov laer-euq laejae ngae jir-euq, ngaeqcaev aercaev uqduq diq caev nya-eu ghaq nga taq nar-aq, aqbawr mirnyoq bae uqduq diq nga. Uqduq diq uqduq taq nae-euq mr nga. Nar teu heugar deuq bae nymr 2004 khof bae-euq byandiq aqkaq sanqbof janr dov ngae tiqjawr nga taq nar, heugar saqor yawnyoer laer jav nga lawr. Teugar deuq bae bof-anr taq nga taq-aer nar, baerdzer pawnae bawqdzaq-eu maqanr nga. Ngar mirnan tiqtawv laftav yurdav lof-eu baerdzer pawnae bawqdzaq maqanr ni-eu teu maeqbawq maeqbir mr gar aqyawfmaf nae dawq ngaeq ngaeq khoer anr taef nga. Byandiq sanqbof teu janr dov ngae jir-euq, byandiq sanqbof teu dovlar paq-aer, nymr teu aqbawr mirnyoq-eu irkanr teugar deuq bae-euq aqyuif aqtsu deuq, aqkaq-eu daefjeq daefkawv hawr nae sanqbof bae-euq, baqmur, orkaqtar ur anqsor ma, urpiv taftanr siq ma, teugar deuq bae-euq nar-aq, urpiv tafnaq lai laer jir jawr-a lawr. Urpiv tafnaq lai ma teudeuq uiq uiq-aer bawq le laer teulof aqbawr ngaq bae teu jamawr naeq-a lawr. Aqyawfmaf teulof bawq le laer, yawqnan yawqnan-eu gar irkanr uiq uiq-aer teulof bawq le laer. Nar teu ngae nga taq nar, aqbawr aqyawf jir-euq teu Kazakhstan-eu kaqyaq mur geuf laer nar-aq, heugar teu larwarkar paw pivnaeq mur geuf laer aqyuif aqtsu geufluf mirnae, aqyawf jir-eu hawrjeq nga naeq lawr. Aryamq jav nga nae, teulof bawq le laer. Nar teu teugar nae tafler sawr nar-aq, teu 2007 khof-anr aqsur aer lof-eu teugar darciq ler jav aqkaq laev laftav teugar yaqguq deuq mawr dzoer ngae garkawv teu aqyawfmaf bawq sawr nar-aq, heugar jeqdmr bae uvlar keuv nae aqyawfmaf nga taq-aer nar-aq, aqbawr mirnyoq nawr-aq maqya gaq nga siq nae teugar bawq bawr bawq nar-aq, garkawv heu hmq nae tafler nae uqduq diq nae nyaef cuf nae mr-eu tiq ghaq lof nga laer nga. Heu gharduq nae aqgeu ghaq geuf le laer aqyawfmaf heugar jawr-eu deuq-aq baw nga. Bawq sawr nar-aq, bawq sawr nar-aq, teu aqjeq nga nar-aq, uqduq diq-eu orkaqtar geuf nga lawr, စာပေဖြစ်မြောက်ရေးကော်မတီ ဥက္ကဋ္ဌ laer nga lawr, tov geuf gharduq bawq ngaejawr nga taq nar-aq, uqduq diq caev nya-eu maqjawr nga laer, garkawv teu nga taq nar, aqbawr mirnyoq aqyawf jawrgar gaq keuv gaq khof le-a laer nga. Nar garkawv hmq ardanq bae nga taq-aer nar, 2007 khof teu gar maeqbawq maeqbawr jeq hawbyawr lawr gar teugar ardanq bae nga. Ardanq bae mirnae, nar aqyawf habawr nga tiqdawq aer-aq, nuima yawhuiq mirnae, heugar heu garkawv teu hmq nga taq-aer nar, aqyawf arcuiv ga-ir-aq li-aq laer aer-a lawq. Aqyawf teu hmq bae maqnoeq keuv-aq laer. Nar aerkhawf ni, teu aqkaq dzawrkhanq oeq ngaq khanq teu, teu aqkaq sanqbof tiq hmq taer bi dovlar gharduq laer, nyaef cuf gharduq nga taq-aer nar, arbawr mirnyo bae uqduq diq nae-euq saqpiq sanqbof pyeufler nya-eu ဥက္ကဋ္ဌ aqyawf geuf nga. Geuf nae teugar nae ardanq bae nae-euq teu, aqkaq sanqbof teu janrdov laer-euq laedzae nga. Tov laedzae ngae nga taq-aer nar, heugar arbof lawqmur guiqguiq-aer ghawqmyani ni nawr maqpar-aer sawq ma. Tov laedzae ngae nga taq-aer nar, teu 2008 khof-ur bae-euq, jeqdmr bae-euq, กรุณา yamr le gardeuv bae arbawr dawq arnuq aqyawf lafdar nae-euq, heugar deuv bae-euq aqyawf ardanq bae nae janr ma laer nga. Heu 2008 khof bae-euq, heu lafbui mirkhanq, ma mirkhanq, tai mirkhanq, laf-eu mirkhanq laer-euq, heu oeq khanq uiqler nae janr ma laer. Aqyawfmaf tov laedzae ngae janr nga taq-aer nar-aq, ma mirkhanq bae aqjeq pyeuf-ar nga taq-aer nar-aq, arjeq 2008 khof 8 baqla 8 nanr bae nga taq-aer nar teu, paershuir deuq saqdar byaq-eu teu javlar lawr. Teu javlar-euq mirnae, muiq maqmuiq mirnae teu nga nga taq-aer nar-aq, tsawrhaq uiq uiq-eu tiqjeq maqjanr nya nga. Teulof maqjanr nya-eu baqdanae-euq aqjeq pyeuf-ir nga nar-aq, teu arnan aryamq teu lavpar nae-euq, tai meuq pawpaw teugar, tawr hawq taef laer nga lawr, tawr hawq taef laer teugar, hawjeq daqyan nymrma yuf-eu teu der-a, tai meuq nae, tavceq ler nae ircaev nar-aq, maeqsaq pawba ircaev nar, ardir ha ircaev nae-euq heu pawba, teugar, kaqpae siqdaq lawqmur teugar deuq bae nuir nae haw ngaejawr heu pawba, armyav tiv maqsiq, ngaq jir ngaer mya, yawbae aqgui haw maqngar jir-euq armyav tiv bae janr-eu ma li-aq laer-eu arbawr ngaq bae aermawr naeq mae. Teugar uiq uiq le gar janr-eu ma laer aqkaq sanqbof janr laer gar deuq bae jav mae. Nymr keuvni tawr hawq taef laer, teugar deuq bae aqyawfmaf teugar mawr dzoer nae teugar deuq bae maeqbawq maeqbir mr nga nae. Heugar deuq maeqbawq maeqbir mr teu nga taq nar video aqyawf-euq bardaef arbar teu gui taf-eu jav mae, aqyawfmaf jawr jawr ngaeq-eu laer jav mae. Teu aqkaq sanqbof teu hawjeq janrdov gar nae tafler nar. Nar heugar deuq bae aqyawfmaf ardanq bae nae-euq aqyawfmaf janr ngaejawr nga taq-aer nar-aq, teu artiv ngaq tiv, teu aqsir-eu ghoer urtiv caer laer nga lawr, aqsir ghoer teugar deuq bae artiv ngaq tiv teulof janr taq nga aqyawfmaf. Tiq meuq-eu bae-euq tiq ghaq, heu sanqbof heugar nae tafler nae-euq janoeq jadur mr-eu laer. Nar teu aqkaq sanqbof teugar nae tafler nar-aq, bir taflar laer nga lawr, bir taflar laer nar-aq, ternanq ter-eu terghanr lawqmur teu, nar daqma ngar nae lawr, daqter daqma lawqmur teu laer nar ternanq ter-eu laer, ter lawqmur teu, aqyawfmaf tsaqtsov-eu laer nga. Nar naqba smr nga taq nar, aqkaq sanqbof nar-aq aqkaq tsawrjeuq yawqjawr yawqnavluf nymq nya paq-aer bi le nya gharduq laer aqyawfmaf teulof-aer darcaev nga. Nar naqba oeq nga taq nar-aq, aqkaq sanqbof-eu, aqkaq sanqbof heu yawqjawr navluf laeqhmq lavsav nya paq-aer-euq ကော်မတီ ngar nae lawr. Aqkaq sanqbof ကော်မတီ ဖွဲ့စည်းရေး laer nga lawr, aqkaq sanqbof teu heu ကော်မတီ ဖွဲ့-eu laer. Nar naqba ngaq nga taq-aer nar-aq, tiq ghaq tirghaq dawq ngaeq dawq bae ngaeq-aer nae အချင်းချင်း အနိုင်ရရေး မဖြစ်စေဘဲ အောင်မြင်ရေးသို့ ဦးတည်ရန် laer nga lawr. Tiq ghaq tirghaq dawq bae ngaeq nae-euq, dawq bae ngaeq-eu maqngeur ni-euq, heu sanqbof heu yawmuiq paq-aer-euq dovlar nya paq-aer laer aqyawfmaf aqtaq taq nga nae. Nar naqba, naqba kov nga taq-aer nar aqyawfmaf taf teugar laer nga lawr, yawjeq majeq laer-euq heugar deuq bae ngaq khanq-eu arbar nae aqyawfmaf teulof janr taq nga lawr gar, aqyawfmaf teu aqgui-eu arbar nae teulof janr taq nga. Aqyawfmaf aqtaq taq garkawv teu ngaq teu kov kawv jav nga. Teulof aqtaq taq nae aqyawfmaf teulof mr nga. Nar teulof aqtaq taq nae mr ngaejawr nga taq nar heugar aqjeq aer taq nga nar-aq, aqkaq sanqbof pyeufler nya paq-aer-euq ya ymq-eu jeq hawr nae ya bijae-eu jeq shiqkawv aqyawfmaf teulof-aer-euq pardar taq, pardar caev nga. Aqjeq dar caev nga nar, aqkaq sanqbof teu nga taq-aer nar, yawqha dzawrkhanq-anr-euq, yawqha dzawrkhanq-anr-euq, yawqha mirkhanq-anr-euq garkawv maqya bipyeuf-a laer. Nar aqkaq sanqbof nar-aq, yawqha-euq meuq, yawqha-euq jawrduq jawryar-euq ကိုယ်စားပြု laer nga lawr, teulof maqya bipyeuf-a laer. Nar aqkaq sanqbof nar-aq, yawqha zaqlanr uqdae ngar nae lawr, yawqha nuijan taq-euq zaqlanr uqdae nae maqya bi tafler-a laer. Nar aqkaq sanqbof nga taq-aer nar-aq, aqkaq sanqbof teu Yawjeq majeq aqdir ha, daqma nga naeq lawr, daqter nga naeq lawr, daqma nar daqma, daqter nar daqter laer-euq, sanqbof tiq mawr bae-euq, aqyawf nyiq taqhmq nyiq hmq maqya bif-a laer-euq, teulof aertaq nga. Nyiq hmq maqya bi pi-a laer lawr, aqyawf khar bae nyiq hmq maqya bi pi-a laer. Yawjeq majeq laqbui mirkhanq nga taq-aer nar aqdir ha khar laer nga lawr, kiq nga lawr, kiq teu nga taq-aer nar-aq khar laer aer gar jir aqyawf maqzmq nga. Nar ternanq jir zmq nga. Teulof nar aqyawfmaf aqyawf-euq garkawv nga taq-aer nar-aq aqyawf khar bae nyiq hmq piluf nga. Teulof maqya bi pi-a laer aertaq nga aqyawfmaf, naqba oeq nga taq-aer nar. Naqba ngaq nga taq-aer nar-aq, aqkaq sanqbof nar-aq aqkaq dawq teu lawjav ni bof nya paq-aer-euq yabi pyeuf gha laer tov aertaq nga. Naqba kof nga taq-aer nar-aq aqkaq sanqbof teu zmq ngaejawr nga taq-aer nar-aq yawf awq laer ya zmq nya, zmq nya paq-aer yadzanr-a laer tov lof aertaq nga. Nar aqkaq sanqbof teu nga taq-aer nar-aq, mirkhanq-anr bae-euq teu, aqkaq စာပေသည် နိုင်ငံတကာ စာပေ စည်းမျဉ်းစည်းကမ်းများနှင့် ကိုက်ညီစေရမည် laer aertaq nga aqyawfmaf. Aqkaq sanqbof teu nga taq-aer nar mirkhanq-anr-euq sanqbof nae tiqkawv lof-aer zmq jeq zmq kawv yabi tsaqler-a laer tov lof-aer aqyawfmaf teu garkawv teu shiqkawv tov lof darcaev nga. Nar heugar deuq bae nymr maeqbawq maeqbir mr heugar deuq nga taq-aer nar-aq, teu aqyawfmaf-euq aqkaq sanqbof janrdov laer-euq daqma diqtaq-eu-aq, kof kawv laer-euq aqkaq sanqbof heu janrluf ngaejawr nga taq-aer nar ya yurtaq jeq hawr ya bidzae jeq shiqkawv laer aqyawfmaf tov lof darcaev nae heulof-aer mr myawq mr nga. Ngaq video haw naeqlaf-eu yawqghaq nar-eu jaqmuiq jawrsar dov de. Nyataf jir-euq Pashto ghae naeq-euq aqbawr mirnyoq maf jawrdawq ngaeq ngaeq nga. Nar-aq, saqlaq Norway maf jawrdawq ngaeq ngaeq nga. Aqbawr dawq arnof maf aqjeq arjeq ngaeq nga laer tafler nae jir-eu par-aer dzaq davle ma. Khoerngae jir-eu ghaq bifnaeq laf laer jir aqyuif aqnyir deuq bae cavgaq jawrgaq ma.